viewers ho le subscriber ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Chule eilungset angailu a ka channel support hinbol jom jing ho jouse jong nachung cheh uva avel vel in kipa thu kahin seikit in ahi. Tunia hi thu poimo tah khat kahin sei ding ahin, hichu ipi ham itile lung cancer, chopma cancer aume ti pa hi hettheina dinga point nga kahin sei ding ahin, hiche hi hoitah a hin ngaicheh dingin jong kahin temcheh uvin ahi. Lung cancer hi vannoiya cancer natna lah dinga mi haveina pen ani channa in apangin ahi. Chule thina cancer um, giljanga cancer um, chule noiya cancer um ahin mi hi aha thi dehset in ahi. Chule hiche chopma cancer natna pa hi khat lah a, akeh khat hi tahsa tivah jat chom chom lah a ahung kithejal teng ahile, kum 5 hinna thei a chance pa hi alhom ji tan, 100 lah a 4% bouseh hi hinna thei chance aum tan ahi. Chule chopma cancer natna het pa hi neocha ahi laiyin, kum 5 sung hinna thei chance pa hi 63% hi aumin, chule anatna pa hi ahung kipat tiltil lai hin hinna thei chance hi 75% aumin ahi. Chujeh a chu hiche chopma cancer natna kanei e ti pa hi hetna thei sign nga ho hi ihet u apoimo in ahi. Akhatna chu hile, aphatseh a khukhu jing, akhut pa chu tang theilou. Hiche mi tamtah in buhsi jeh a khu dan in agel ji uvin ahi. Buhsi ho toh akikhehna chu hile, chopma cancer aume ti hettheina hi ahile, nakhut dan pa chu ahung sao a, vetsahna hapta 8 val jen nahung khutna nadamlou ahile hichu cancer nachopma aume ti chu nahet jing thei ahi. Anina chu hile, nakhut cheng le nakam a thisan themkhat khat na hung potdoh ji ding, thisan chu navetna hile aguijam tabang khu um ding ahi. Hiche hi chopma cancer natna nei ho 100 lah a 30% ho hin anei ji uvin ahi. Hijeh a chu hitabang ho hi nanei ahile, doctor koma hoitah a naga kivetsah angaiyin ahi. Athumna chu hile, opnat heikhop lou ti hi akinei jin ahi. Hiche hi ahung kipatna lang le mi tamtah in imacha louvin ana gel ji uvin ahi. Chule hiche hi ichop sung langa huithing lutna, huilong koma khu cancer natna het, tumors ahung kigot teng ahile khun, bronchitis, chule pneumonia heikhop lou ho hi hung kinei ji a. Chujou tengle cancer natna pa hi hung khanglen ji a, anatna chu hung sesuh ji ahi. Alina chu hile, biri chep jing ho a dinga chu, abiri duchatna pau khu lhom cheh cheh a, vetsahna a nikhat le hin biri khum khat chep chai pa jong chun themcha bou ahin chep ding, aduchatna pa jong hi hung dai ding ahi. Hiche hi mi jouse chunga um vang ahipon, mi themkhat in achung uva hin ahe ji uvin ahi. Chule hichung chona chu khut jong nakhut ding, hitabang chu nanei ahile, nachopma cancer um ahi ti chu nahet thei jing ahi. Angana chu hile, opna jing jing kiti jong hi anei uvin ahi. Hiche hi ipi jeh a um ham itile, cancer natna tumors chu thajung, gu le chang, hiche lah a hi ahung kihop thang tengle hin, hichea kona chu aphatseh le hin khukhu jing, chule opnat kiti ho, heihahsat kiti ho hi hung umdoh ji ahin, hitabang ho hi natahsa chunga nanei ahile, doctor koma phatecha a nache a nakivetsah angaiyin ahi. Ahile tunia dinga chopma cancer um ihet thei dan u point nga ihin sei thei chan u chu hichan chu hihen lang. Hiche point nga ho hi nanei ahile, navaigei masangin doctor hoitah in gakivetsah dingin jong kahin temcheh uvin ahi. Chule video achaichan gei hin ve ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, naumna mun cheh uva Pathen in damna napeh tauhen.